Bonjour, je m'appelle Manon Malaise, je viens de Belgique. Je fais du volontariat international, donc c'est un moyen pour moi de voyager avec peu d'argent en poche. J'ai eu l'opportunité de venir vivre sur ce bateau pendant un mois et je trouve que c'est une expérience incroyable, quelque chose à faire. Ce qui est vraiment chouette, c'est que c'est un bateau assez atypique. Je me réveille parfois le matin en ayant l'impression que je suis une pirate. Ça n'a rien à voir avec un catamaran, ça n'a rien à voir avec un watch. J'ai pas l'impression de vivre sur un bateau de riche, mais pourtant, il n'y a rien de plus chaleureux que d'être ici et je suis vraiment très très reconnaissante. C'est chouette parce que je suis entourée d'un bateau qui a un certain âge et ça a tout son charme. Voilà.